Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 12, a neu 28 pan 34 ciang. Tua laitakin Lai Siangtho siamte lakah khat va pai a, amaute kam kinialna a za hi. Jesu in amaute hoihtakin a dawn theih lam tua pa in a theih ciangin, Pasian thupiak khempeuh lakah a masa pen in bang ahi hiam, ci-in amah a dong hi. Jesu in, a thupi penpen thupiak in hih ahi hi: Israel mi pawlte aw, ngai un. Eite Topa Pasian in Topa khat bek ahi hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na thahatna khempeuh tawh na it in. Pasian thupiak a nihna in, nang le nang na ki-it bangin na vengte it in, cih ahi hi. Hih Pasian thupiakte sangin a lianzaw thupiak khat beek om lo hi, ci-in a dawng hi. Tua khit ciangin Lai Siangtho siampa in, Sia aw, na gente ahi takpi ahi hi. Pasian khat bek hi a, amah lo ngal Pasian dang om lo hi, na cih a man hi. Na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh amah it ding le nang le nang na ki-it banga na vengte na it ding pen meihal biakapna buppi le biakpiaknate sangin a thupizaw hi, ci-in a gen hi. Tua pa in pilna tawh a dawnkik Jesu in a theih ciangin ama kiangah, Nang in Pasian gam tawh na kigamla kei hi, a ci hi. Tua a kipan kuamah in thu dang dong ngam nawn lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.